حي على الصلاة. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «من صلى لله 40 يوما في جماعة». Щив чи вугонаниги жинца 40 как бан, жамагӀат гьабун, тӀоцебесеб Аллагьу акбарги жиндие щун, гьев чиясе кӀиго рацӀцӀалъи хъвалила, жужахӀалъул вацӀцӀалъиги, нифакъалъул вацӀцӀалъиги. ЖужахӀалъул вацӀцӀалъила абураб жо, жужахӀалъул тархъан гьавулила гъов. ЖужахӀалъул тархъан гьавиялъул магӀна бугила, гьитӀинавги кӀудиявги мунагьалги киналго чури. Гьедин гурони жужахӀалъул кинха тархъан гьавилев чи? ШархӀалда гьедин хъван буго. Гьанже тӀоцебесеб Аллагьу акбар щвейиялъул магӀна Жалалуддин СуютӀияс абуго, гьелъул бугила хилаф. Цо бугила, гьеб бугила, имамас Аллагьу акбар абуна, сразу хадуб Аллагьу акбар абуна, гьас батӀи жо вуссинчӀого. Как имам какилъ лъугьиндал гьавги батӀи жо вуссинчӀо какилъе лъугьин. Гьеб цо версия буго. ТӀоцебесеб Аллагьу акбар щвейила абураб жоялъул магӀна. КӀиабилеб версия буго, имам алхӀам цӀализе байбихьилелде какилъ лъугьин гъов имамасда хадуб. Лъабабилеб версия буго, тӀоцебесеб ракагӀат щвей гъосие. ХӀасил, гъоб нифакъалсаги, жужахӀалсаги хвасарлъи гьеб гьитӀи-бикъин жо гурелъулха, гьеб бокьухъин бигьаго щолеб жо гуро гьеб. Гьелъие букӀин кколеб буго 40 къоялъ базе кколеб буго фаризаяб къойил щуябго как, тӀоцебесеб Аллагьу акбар имамасда хадубги щун. ТӀоцебесеб Аллагьу акбар щвеялъулги лъабго батӀи версия буго. Бищун захӀматаб версия букӀин ккеларищ нилъеца, нилъего ккун. Бищун захӀматаб версия буго, имамас Аллагьу акбар абуна, хадуб сразу гьасги абуна Аллагьу акбарила. Аллагьас тавфикъ кьегиха. أحب الوفي.